Syalom man banta kerina, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Mari dage bengket kita ku bas kebaktinta i bas wari si sendah. Kebaktinta e mekapken Minggu Pendidiken Penjamaten TK ras PAUD GBKP. Mari siperdiateken liturginta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benana kebaktinta enda, mari dage sidengkehken kerna momo perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen-pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, ipersingeti man banta perpulungen kerinana, mari tetap kita ngelakoken kebaktin Minggu, bage pe ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas rumahta masing-masing, bage pe ipersingeti kami man kam anak-anak kami Permata, bage pe ras remaja, tetap kam ngelakoken PA i tengah-tengah kategorialndu. Jadi alu bage, aminna pe situasi pandemik denga i bas tengah-tengah negaranta enda, kita tetap la lupa ertoto mindo pergegeh man Tuhan, gelah situasi banci normal, alu bage banci kita tetap erkebaktin muji ras memuliaken gelar Tuhan. Seh i jenda momo man banta i bas wari si sendah. Kata penaruh. Turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP, si enda ilakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakNa pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal, bage pe informal. Pendidiken e nampati kita guna ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka, mari dage sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sepenggejapen Dibata lit i tengah-tengahta. Iundang perpulungen, mari radu kita tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 278 ayat 1 ras si peduaken, ipandu pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita, guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca ia kundul reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Erpalasken Kata Dibata enda senina ras turang, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 350, bagin si pemena ras si peduaken. Perpulungen kundul. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan jadi ulu gegeh ras kepentarenta. Alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399, bagin si pemena seh kari si peteluken. Puji Tuhan, ende-enden. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren, bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me nggeluh erpalasken kepentaren Dibata, dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami nggeluh ras kepentarenNdu, i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipegurui kami. Piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, turang ate kami putusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Gelah idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Ngasup kami nggeluh i bas pengajarenNdu, dalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa. Arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 292, bagin si pemena seh kari si peteluken. Manusia enggo erdosa, meluat mekel. Kata Dibata si peteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Alu mehamat perpulungen tedis. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 10a, "Dahikenlah kai si mehuli, ras payo bagi si ikataken Tuhan gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 96, bagin si pemena seh kari si peteluken. Perpulungen kundul. Senina ras turang, seh kita pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Kitab Jakup 3, benaken kari ayat 13 seh 18. Jakup 3 ayat 13 seh 18, jenda iogeken kami alu cara tunggal. Bagenda nina tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e alu kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I je lit cian ate ras ngukuri kepentingen dirina sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemenana e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen, si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Terjeng jena sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari, Haleluya. Marilah sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur ku bas ade-adepenndu, i bas lias ras keleng atendu si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas paksa enda, Bapa, ate kami, anak-anakndu, lako ndengkehken sada bagin idur katandu. Mindo kal kami gelah gegeh kuasa Kesahndu si Badia, e gelah si ngajari kami, dingen si pepanken katandu e, guna banci bengket ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakndu enggo sikap lako ndengkehken katandu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen pasal 4, menaken ayat 1 seh ayat 9. Guna ngoge Kata Dibata enda, enda siogeken secara antiponal. Mari sipepayo Pustaka Si Badiata, erpalasken Kuan-kuanen 4, menaken ayat 1 seh ayat 9. Kami kari menakenca ayat si pemena, e maka ayat si peduaken kam kerina kari si diberu, bage pe ras ayat si peteluken kam kerina si dilaki, bagem kari pegancih tep-tep ayat dilaki ras diberu. Ibenaken kami lebe, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah, gelah mbages pengertinndu." Kuajarken man bandu, e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak si sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga. Ajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh." Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu, ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren, kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Bujur i bas pengogen Kata Dibata, si enggo sioge ras-ras erpalasken Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu ras salam sehat man banta kerina. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kuakap kerina kita ersura-sura guna jadi kalak pentar. Sebab adina pentar ningen e, ngena ate kalak kerina. Janah nterem kalak si membutuhken kalak si pentar. Ku ja pe ia lawes, kalak si pentar e lalap nge idarami. Kalak si pentar e me jadi skala prioritas. E maka, mengayak kita kerina, gelahna banci kita jadi kalak pentar. Senina ras turang si kelengi Tuhan. Tapi guna ndatken kepentaren e, banci kin reh bage-bage saja? Tentuna lang. Kepentaren enda harus idarami, lit proses guna banci kita pentar. Lit harus sidalani, emkapken erlajar. Tanpa belajar, mustahil kita pentar. Labo banci bagi mujizat, dendu pentar aku nina reh kalak, oh, berekenna mujizat e, pentar kam nina. La banci bage. Labo banci bagi dendu kalak si lit i bas TV-TV lit iklanna ndai katakenna. Mindo ia, "O jin, mindo aku gelahna bandu pentar," nina. Reh nina jin ah ndai, nenna otakna, "Eh, jangkrik di dalam, nggak bisa, impossible," nina bage ia. Jadi ertina harus enda erlajar. Adina isulap ia gelahna pentar, la banci. Idarami. Nggit erlajar, e makana banci kita pentar. Erlajar i jenda, enda kuga kita mengaktifken kerina panca indera guna fokus, ndatken informasi, ndatken pemeteh, nambahi pemeteh si lit i bas kita. Erlajar, nggit kita bertukar pikiren, nggit kita siajar-ajaren, makana banci kita reh pentarna. Sebab i bas kita siajar-ajaren, berarti kita saling membagi pemeteh ras pengalaman. Sebab sieteh nge senina ras turang si nikelengi Tuhan, kita pe lit nge keterbatasenta. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bagi sieteh ras-ras, maka guna ndatken pemeteh ntah pe kepentaren e, banci enda sidat arah bangku pendidiken formal, arah sekolah, banci ka arah pendidikan informal. Lit istilah si ngatakenca nina dahndu, pengalaman adalah guru yang terbaik. Jadi, banci saja enda, la gia arah bangku sekolah, banci ka nge ia ndatken kepentaren e arah pendidikan non formal. Si bage pe iperhitungken ka nge, aminna gia dahndu megati kang pendidiken formal e kang si jadi perayaken kal me bage. Tapi pendidiken non formal enda pe iperhitungken. Dahndu, sebabna kai, bicara la pe ia dahndu ibenaina sekolah arah PAUD, TK, SD, SMP, SMA, kuliah ia, S1, S2, S3. Bicara la gia ibenaina arah si e, adina selama enda dahndu nggit ia erlajar arah pendidiken informal, banci ka nge ia pentar. Saja dahndu labo ka e ate kami ngatakenca menekanken kerna pendidikan informal enda. Si e pe perlu nge, perlu nge. Saja, si lebih penting siakap, kuga gelahna kai si idat kita enda, ya, banci min iergai kalak, inen kalak, "Oh, si anu ah ndai, ia sekolah tamaten S2," nina, berarti tamat S2 ia bermutu ka pe, berkualitas ka pe. Arah gelar e saja enggo meyakinken ia. Memang berbeda ia adina pendidiken non formal ia dahndu. Si anu ah ndai jago ikataken, tapi la lit titelna, kurang yakin ka kalak. Tapi, ya, ola ka kita silap kerna si e bagi kata kami ndai. Lit nge idah kami, ya, sada contoh ia, almarhum Jasa Tarigan, kuakap si tandai e me bage. Ia labo lit sekolahna, tapi ia pernah jadi dosen etnomusikologi USU. Pernah ia jadi dosen, sekolahna la lit, tapi lit sada bidang si ikuasaina, janah nterem kalak la meteh kerna si e. E makana guna ndatken pemetehna ndai isuruh kalak ia guna ngajari. Melala kang contoh-contoh si deban sidah senina ras turang, la gia arah pendidiken formal, banci nge kita Ndatken sada kepentaren, janah banci ipake kalak ilmu si lit i bas kita e. Saja bagi kata kami ndai, dahndu, memang lebih yakin ka kin kalak adina lit pendidikenna ningen secara formal, lit gelarna SH nina, ntah pe lit gelarna SPD, MM, MSi, PhD, bage ia. Lebih yakin kalak kerna si e. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bagi kata kami ndai maka kepentaren e penting kal. E maka lit nina pepatah ngatakenca, dahndu, "Carilah ilmu ke negeri Cina," nina bage. "Carilah ilmu ke negeri Cina." Berarti dahndu ndauh e pe idarami pemeteh e, gelahna banci kita pentar. Adi nai kalak Karo, ia terberita nggit ia erdaya juma guna nekolahken anak e gelahna pentar. Sebab kai? Kepentaren e ena merupaken sada kebanggaan. Bage pe nggit orang tua bagi si mereh lau lalu guna muat uang sekolah anak e. Dahndu istilah nge ikataken bage, lang labo terpereh lalu ah. Tapi bagi si mereh lau lalu guna muat uang sekolah nina. Ertina bagem engkeris panas orang tua e, berjuang ia guna muat uang sekolah anak e. Gelahna seh sura-sura anak e. Memang adi siperdiateken anak singuda jaman si genduari enda memang cukup berbeda kang ras anak si jaman si nai bage ia. Adina nai, dahndu biaren nge anak e la sekolah asangken orang tuana. "Aku lanai sekolah, Bapa," nina anak e dahndu. Kai nina orang tua e? "Ia. Ia, atendu nakku, adi la atendu sekolah, me kam pagi mbabasa," nina. "Empo aku, Bapa," nina. "Ia, empoken. Adi enggo kin terbuatndu nakanndu, nakai bage ia." Adi genduari uga, biaren orang tua la sekolah anak e. Dahndu. Biaren ka orang tua. E maka itami-tami nari nge anak e gelah ia sekolah. "Ia min nakku, sekolahken nakku. Tukur lebe keretaku, Bapa, maka nggit aku sekolah," nina. Labo dalih naka, dahndu. "Adina la tukurndu keretaku, la ku nggit kuliah," naka, dahndu. Labo dalih ia gelahna sekolah ndai kam, nina ka orang tua i bas genduari enda. Maka dahndu, mbiar orang tua anak e la sekolah nina sebab engkai. "Hari gini nggak sekolah, yah, nggak level," nina bage ia, dahndu. E maka perlu ka nge jaga-jaga ka gengsi e. Ia dahndu labo e kerina, labo secara mayoritas nina kuataken, lit nge piga-piga. Saja bage me ia senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Maka sepakat kita pendidiken enda cukup penting kal. Kuakap rata-rata kita selaku orang tua si lit anakta sekolah, sibuk kal kita ngaturkenca. Sibuk kal kita ngaturken persekolahenna. Terlebih i bas paksa genduari enda. Dahndu melala nge orang tua i bas paksa genduari enda. Dahndu, kuja nge sekolah anakku enda sekali enda kubahan? Kuja nge inganna kuliah? Kuga ka nge sekali enda kerna buku-bukuna, kerna keperlunna, i ja ia kos, uang belanjana isikapken e kerina, kuga nge? Ape kakapndu i bas situasi pandemi COVID-19 enda? Piga-piga orang tua enggo latih iakapna rukur kerna persekolahen anak e. Terlebih kapndu si SD ras SMP. Engkai maka bage? Erkiteken sekolah ningen, dahndu lit ka dat ka informasi maka lenga banci masuk sekolah i bas situasi pandemi COVID enda. E maka bicara masuk pe pagi sekolah ningen seh waktuna, sistem persekolahen ia ilakoken secara daring. Enggo latih akap orang tua ertangkel. E aku ka kap kari ngajarisa anakku i rumah. E labo kuangka e, nina ka, enggo latih kap ngukurisa, idahndu. Guru pe bage kang. Ya, kami pe ndeleng ate kami ngajari anak e adi la kin tatap muka, nina ka, idahndu. Kerina nge bali e. Bagem situasi i bas paksa Covid-19 enda. Nanda dua adi anak kuliah ia, idahndu, labo kap latih kal ngukurisa mege. Enggo kalah ia mandiri. Bicara kuliah secara daring pe ningen, labo kap na mesera kal e. Adina orang tua SD anakna, iselah ngajarisa, gua ka nge, idahndu, terbeban bas ia. SMP anakna, enggo ka nge kari aku je lalap e, bage me ia tempa-tempa. Saja, em ia situasina, senina ras turang, kita pe harus ka nge na terbeluh menempatken diri sebagai guru yang terbaik nandangi anak-anak kekelengenta. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kerina enda ndai bagi si kataken kami ndai, idahndu, enda labo terbeluhi kita kal. Sebab si pentingna kal i bas pendidiken enda, enda memang, idahndu, benah-benahna kal i bas jabuta masing-masing. I bas jabuta nari, kuga pendidiken e sitanemken man anak-anakta, menaken ia kitik-kitik nari, kita selaku orang tua enda, sitanemken e menaken kitik-kitik nari, seh kal ia kari merancak ku bas tingkat dewasa. E maka, ndai sioge ras-ras erpalasken Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 enda ndai. I jenda ndai ituriken man banta kerna pengajaren etika ras moralitas nggeluh i bas orang tua nari. Jadi, pengalaman nggeluh erdibata, idahndu, enggo nge leben lit i bas orang tua si erbahanca ia ngasup guna nuriken man anak-anakna uga kin orat nggeluh si payo, me bage. Alu bage, tangkas man anak-anak maka si niperluken i bas kegeluhenna e me kepentaren, ndatken kepentaren. Jadi labo mesukah jadi kalak pentar bagi katata ndai. La mesukah. Guna ndatken kepentaren enda ituntut i je ketekunen. Ketekunen i bas megiken ras engkelengi pengajaren i bas orang tua nari. Jadi, dasarna kal ia e me kap uga kita megiken didiken ntah pe pengajaren i bas orang tua nari. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Enda merupaken refleksi pengalaman Salomo, Raja Salomo, si nuriken uga pentingna didiken i bas orang tuana nari. Kuga Raja Daud selaku orang tua si mematuhi undang-undang Tuhan. Ia tetap nginget kerna pengajaren ras didiken guna isehken man anakna Salomo. Aminna gia idahndu sibuk sebagai raja memimpin bangsa Israel, tapi pengajaren ras didiken e tetap ia isehkenna nandangi anakna Salomo. E maka kepentaren si ialoken Salomo e, em mabai ia guna ngasup, guna nerusken kepemimpinen si isehken bapana. Tentu, memang lit i je itawarken Tuhan man Raja Salomo paksa si e me bage. Itawarken Tuhan man bana. Man bandu kemenangen i bas naluken musuh-musuhndu, ntah kebayaken, ntah umur si gedang. Kai nina Salomo? Lang Tuhan, si kupindoken man bandu, emkapken kepentaren. Jadi la perlu Raja Salomo guna naluken musuh-musuhna. La perlu perlu ia kinibayaken, la perlu ia umur si gedang. Tapi si ipindokenna emkapken kepentaren. Alina cakap Heberna ikatakenna i jenda hokmah. Hokmah, alina i bas bahasa Indonesiana hikmah. Hikmah ntah pe kebijaksanaan. Bijaksana, cakap Karona kepentaren. E si ipindona arah si e luar biasa, ngasup Raja Salomo guna memimpin bangsa si mbelin e. E maka i bas sejarahna, ia me sekalak raja si termurmur, terberita i belang-belang doni enda. E maka menaken ndai ada sada ikatakenna, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu." Begikenlah. Dan lit je kata begiken, hina ini begi. Lit dua pengertin megiken i bas bahasa Inggris. Si pemena dandu ikatakenna to hear. Artina megiken tanpa harus mperdiateken. Si peduaken to listen. Artina megiken alu penuh perhatian. Megiken alu pengertin, mereken perhatian ras mengapresiasi. Bage pe megi ras idalanken. Jadi anu megiken enda penting kal i bas pendidiken, me bage. Bicara kam pe perpulungen ni Tuhan, si profesindu sebagai guru, bicara anak sekolah e dahndu la ia megiken kai si ajarkenndu me. Lo kam ndu mungkin ia banci erpengangka me bage. E maka begiken aku. Bage me ia itekanken orang tua, bage pe termasuk guru i bas sekolah. Begiken. I bas ia megiken e, i je banci iperdiatekenna, ianalisana, oh, bage kepeken. Seh makana tangkas pengangkaina. E maka ndai bas si ikataken orang tua arus ningetken man anak e, gelah ola ia lupa, gelah ola itadingkenna kerna pengajaren si sehken man bana. Sebab setiap didiken, petunjuk ras nasehat, dahndu lit i je mengandung pengertian ras kepentaren. Sebab bena-bena kepentaren emkapken erkemalangen man Tuhan. Jadi pentar i jenda labo sekedar erpemeteh, tapi teridah i je kuga ia erkemalangen man Tuhan. Jadi dahndu adina kalak si pentar, si kepentarenna si ialokenna i bas Dibata nari, teridah ulihna bagi isingetken ndai i bas pengogenta erpalasken Jakup ndai. Lit nina i jenda ikatakenna bersih pusuh peratenna, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate, la rayo-ayo, dingen tangkas ukur, tangkas kata. Enda ndai ituriken i bas pengogenta. Jadi anu kepentaren e, em kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Jadi senina ras turang si dikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ulu kerina kepentaren manusia i bas doni enda, sepakat kita maka enda rehna i bas Dibata nari. Kuga gia buena pemeteh ras kepentaren manusia, labo sebanding ras kepentaren si lit i bas Dibata. E maka marilah sijagai, sikelengi kepentaren si enggo lit i bas kita e. Sebab kepentaren si rehna i bas Dibata nari pasti mereken jaminen kemalemen ate man manusia. Jadi, tangkas i bas nats renungenta enda ndai, isingetken i jenda kerna tanggung jawab orang tua mereken pendidiken moral rikut ras kiniteken nandangi anak e. Em si pentingna kal. Jadi, adi enggo isuanken pendidiken moral, kiniteken, pemahamen kerna Erdibata e. Dendu, yakin kita nandangi anak kekelengenta e. Adina i bas kalak Israel, dendu lit tahapen-tahapen pengajaren si itanemken man anak-anak. Dendu usia emas 0 sampai 5 tahun, enda iajarken kerna ngoge Taurat. Em iajarken man anak e. E maka i bas usia 5 seh 10 tahun iajarken mesara, em kumpulen hukum lisan. Usia 10 seh 12 tahun iajarken Talmud. Enda lit ka i je sejarah ras etika. Bage ka pe usia 12 seh 20 tahun iajarken midras, tafsir Kitab Suci. E maka i samping si e kerina, lit lalap iajarken Undang-undang Musa. Undang-undang Musa e la pernah ketadingen, bage me isehken i bas pengajaren kalak Israel. E maka Timotius, ia pe kitik-kitik nari iajarken man bana kerna pengajaren Kata Dibata. Iajari nini tudungna, iajari nande bapana, seh maka ia dendu banci jadi kalak si dewasa. Aminna gia ia nguda denga, tapi dewasa ia secara kiniteken. E maka em perlu si suanken man anak-anakta. Enda lang, megati kita orang tua, erlumba kita mereken pendidiken man anak-anakta, guna nambahi pelajaren di luar sekolah, si bereken ia ngikuti les tambahen, kursus-kursus. Sementara pendidiken spiritualitasna siabaiken. E maka dikune bolos anakta sekolah, e minter nge sirawai. La ia ngikuti les kalenda, jungut-jungut kita. Tapi adina mekisat ia ku gereja, mekisat ia er-PA, mekisat ia erbahan kebaktian ras kita i bas jabu, e la siakap persoalen. Enda dendu perlu ka nge enda si perdiateken, senina turang. Si perdiateken anak-anakta. Adina si pediat ia kitik-kitik nari la ngergaken Dibata, kenca dewasa mesera kal iakapna ngaloken, maka i babo kepentarenna e lit kepeken kepentaren Dibata, em si meganjangna. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adina enggo idatken kepentaren e, jagai dingen kelengi. Em si ituriken i bas temata sekali enda, kelengilah kepentaren. Kelengilah kepentaren. Senina ras turang si kelengi Tuhan, adi enggo pentar, pakeken kepentaren e alu mehuli. Pakeken, ola ngadi bage saja. Dendu lit me sekalak perbapan, ia pendahinna ku juma. Tukurna sada sekin. Sekin enda, e me sekin ujung bawang nari, e terberita kap. Sekin ujung bawang seh kal telapna nina. Mejile ibahanna sungkulna ras sembungna. Em ngena kal ate perbapan ndai ngidah sekin e. E maka tetep kali perbapan ndai berkat ia ku juma, la enggo tading, la enggo tading ibahanna sekin e. Sikap iketkenna i bas awakna. Sangkai dendu latih kal akapna asum si e mpepulung senna guna nukur sekin e, maka sikap ibahanna. Babana ku juma, iketkenna i bas awakna, mulih i juma nari, isangketkenna i balik pintun kamarna. Tapi sekali e pe labo pernah itakilken perbapan ndai sekin ujung bawang si terberita seh kal telapna ndai. La enggo itakilken. Enggo man kai e? Labo lit gunana mejile gia sekin ntelap kal ia adi labo itakilken. Meganjang gia sekolahta, Melala gia titelna adi labo ipakeken guna erdahin. Adina pengangguren kang labo lit ertina. E maka nina pe i jenda, kelengilah kepentaren e. Adi kelengi nina, pakeken alu mehuli. Jagai ia. E maka, adina enggo lit kepentaren ibereken Dibata man banta, mari e sipakeken, sikelengi, gelah alu bage banci erguna ia nandangi kalak si deban. I bas invokasiota dandu tangkas i jenda ituriken kuga kerna Tuhan Yesus Kristus. Ia dandu ertanggung jawab ia guna mereken pendidiken nandangi sekelewetna, termasuk pe nandangi ajar-ajar. Isehkenna pengajaren e. E maka ndai nina i bas invokasio enda, kenca Jesus ngidah jelma si nterem inangkihina sada uruk. Kenca ia kundul, reh ajar-ajarna pulung deherken ia, jenari iunakenna ngajari ajar-ajar e. E maka selaku guru, ieteh Jesus kai sura-sura jelma si nterem. E maka isehkenna pengajaren-pengajaren si isehkenna e emkapken pengajaren Kata Dibata, pengajaren Berita Si Meriah si mereken kemalemen ate. Jadi em ia senina ras turang si penting lebe sisehken ku tengah-tengah kegeluhenta guna banci sidatken kepentaren si terbelinen i bas sekelewetta. Terpuji gelar Tuhan man banta arah kata enda. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu Tuhan enggo mpersingeti kami. Tek kami maka kataNdu e ngasup mereken gegeh dingen kemalemen ate man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, alu mehamat mari dage ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si guda-guda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulan arah kemuen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, kundul kam. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahenta, nina i bas Pilipi 4 ayat 19, "Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." I bas kita ngendesken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 450. Endesken kami man baNdu sada bagin pemereNdu, persembahen kami baNdu, gelah ialokenndu. Pasu-pasuNdu min gelah si tading i bas kami, Mari dage ertoto kita kerna persembahenta bage pe siumputi bas doa syafaat, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sabap tangkas kal tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina erta-erta si lit i bas kami, enda ialoken kami idur Kam nari nge. Janah sada bagin, Bapa, idur pemereNdu enggo ka ipersembahken kami ku bas ade-adepenNdu. Tole pe mindo kami gelah ipasu-pasuNdu, Tuhan, persembahen si enggo ipepulung kami enda, guna banci enda ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Tole pe tetap itambahi Kam, Bapa, pemereNdu man kami, arah erbage-bage usaha pendahin si ilakoken kami pe. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina kegeluhen anak-anak Tuhan, perpulungen Tuhan, si lit i tengah-tengah runggun GBKP Laucih enda. Kam dage Tuhan si tetap nehken lias ras keleng ateNdu, pasu-pasuNdu kerina kegeluhen kami, Bapa. Bereken Kam tetap kesehaten dingen kejuah-juahen man kami. Pasu-pasu kerina dahin-dahin si ilakoken kami e. Gelah ras si e pe Tuhan tetap malem ate kami i bas ngaloken pemereNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina anak-anak jabu kami. Bereken tetap kejuah-juahen, kemalemen ate man kami. Gelah i bas situasi pandemi COVID-19 enda pe, kami tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina gereja Tuhan i belang-belang doni enda. Enda pe Tuhan tetap pasu-pasuNdu, gelah ngasup ia guna nehken beritaNdu si meriah nandangi sekelewetna. Aminna gia situasi pandemi COVID-19 si lit i bas paksa enda, la e ngolangi kerna kata Tuhan tetap ipeseh. Bujur Bapa, bage pe tetap kami ertoto kerna usaha si ilakoken pemerintah bangsa ras negara kami guna mengatasi kerna penyebaren COVID-19 enda pe. Tuhan tetap si masu-masusa, Tuhan tetap si pengasupsa, gelah alu bage Bapa, penyebaren COVID-19 enda banci iatasi kerina pemerintah kami pe. Janah bage pe Tuhan, para medis, dokter, Tuhan ka dage tetap si mereken gegeh kengasupen man bana i bas ngerawat pasien si terkena COVID-19 pe. Bage pe Tuhan, Kam tetap si mereken pasu-pasuNdu nandangi kerina keluargana pe. Gelah alu sabar keluargana tetap nimai kekelengen kami, dokter, bage pe tenaga medis si pakeNdu guna ngepkep kerina pasien si enggo isehken man bana. Bujur Tuhan, bage pe la ngadi-ngadi kami ertoto nandangi kerina para ahli, para peneliti, gelahna banci idatkenna vaksin COVID-19 enda, gelah alu bage Tuhan, COVID-19 enda banci tuhu-tuhu masap i bas doni enda. Bagem Tuhan, tetap ipindoken kami si e kerina, Kam tetap erdahin nandangi kerina kegeluhen anak-anakNdu enda. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tole pe iendesken kami tetap kerina kegeluhen perpulungenNdu si lit i bas sangana sakit i bas paksa enda. Aminna i japa pe ia ringan, Tuhan, Kam dage tetap Tuhan si masu-masu kegeluhenna, si mereken kesehaten kejuah-juahen man bana, Tuhan si ngangkatken sakit pinakit si ngeririm daging kulana. Bage pe ertoto kami nandangi perpulungen Tuhan si berulang tahun i bas minggu-minggu enda pe. Pasu-pasu kegeluhenna, gelah ia pe tetap lit i bas keriahen ukur, i bas pertambahan umur si enggo ibereken Tuhan kempaksa. Bage pe i bas ulang tahun perjabunna pe, pasu-pasu Tuhan, gelah ia pe malem atena Bapa, i bas Kam tetap njagai, njaga kawali perjabunna. Alu bage Tuhan, meriah ukurna i bas ia tetap ndahiken kerina dahin-dahin si enggo iaturkenna pe. Bujur Bapa, tetap kami mindo man baNdu, Kam si ngkawali kami, si nemani kami, i bas kerina dampar perdalinen kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus, aloken Kam dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu mehamat mari dage ras kita kerina tedis. Marilah sibengketi perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kemputa. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 249, siendeken ayat 1, 2 ras si pelimaken. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami Kam bas percuban, tapi olailah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketi Ikutilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.